Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya onoráre arekkán hóbor ainní, ze hóbor yiánot mazé Min Aung Hlainge duniyair maincóre ziyán ekkán niki 40 minit Japanor ulukku fata telibicon zibá asé, ibár mazé, fata telibiconor mazé de asé hóbor yián zanaiyé. Japaniye hoiyé de yián Borma hotát baingge, Min Aung Hlainge ziyán hoiyé yián de asé, giyar mazé, Inglicor mazé báñgi diyé, tolottí lekí diyé, dicar dicar goríyore. Bot, tokriban 39 minit, 40 minit foijjonto beci mozbuti kela soillé Japani telibiconor mazé. Híyanore kini goríyore 40 minit zettót, 40 minit híyanore añára de hotá de asé Foriyar telibiconottú loiyore nizor telibiconor mazé hotáre, kissú nizor koumolla bóli salasali gorí de. Polosi ARS e thaimedor bútore, añárar bútore no. Polosi tará zane de, tará goríbo de, tarár bútore elómdar asé de, tarár bútore, añárar bútore honó híba no. Te étalla bóliyore añára kissú, taráttu kissú loiyore, añára kissú de asé changing goríyore, bodolaú goríyore koumore fúnaiyum, héndilla niyot. Tóile ehón 40 minit zettót, 40 minit óile zetón hoói fari íba. Tóile híntu kissú hissá hoiyúm de eçé, foóila cúrut mazé, Min Aung Hlaing hoódde, Min Aung Hlaing hoódde híte de asé, Min Aung Hlaing hoódde híte, Bormar telibiconore biccác nogoré. Bormar telibiconore biccác nogoré, Bormar telibiconor mazé íte riportó node. Íte ya eke eke duibar tinbar Japanor telibiconore riport dilo. Ene duibar tinbar riport dilo, lekin de asé Bormar telibiconore, híte biccác nogoré, riportó node. Kiyá Bormar mazé telibicon ola ziín asé, híin tar hélaf. Bormar mazé telibicon ola ziín asé, iín óilde tar hélaf. Hétalla bóli te eçé. Kiyá íte behók duwa, uitará de becar hom. Hók sole, hók hoódde, RFA hóbor ola híba baár decór héçe ene kouza hísafe Borma hotá hoóiyore táka foijjé uggúa senel raikké. VOA hoódde íba baár decór, héndilla eçiyar kouza uggúa manúic eçiyar sistem goríyore uggúa point héçe raikké, híinde duniyai bekkún asé. BBC hoódde íba baár decór, e decór honó kessú no, héçe uggúa ene sula raikké de, híntu gesor lain uggúa raikké de. Tóile endilla endilla beggún baár decór. Decór hoggúa riportar asé, ziín niki gura gara sóbai riportar eriya. Ira uddi, maça uddi, taça uddi, hoddin hoggúa riportar asé. Lekin, te de asé, híinore biccác nogoré. Ziyán niki doine ya, doine, oin dórai diyé de ottót foóila cúrot mazé. Lamba guna, lamba guna zoler de doine eriya. Asura tará eçe zoler, ikká doine zeéñtte zoler de ottót mazé riport yián Irawaddittú uggúa maiyafua. Irawaddi senelottú uggúa maiyafua. Beca beci duñri duñriyóre riport loiyé. Aziya haliya televisionor mazé riport yián giyarib mazé beci soler. WhatsAppor mazé riport yián zobordos soler. Toi beca beci de asé duñrer. Maiyafua íba duñri, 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 doine, lamba guna wagairar mazé oinno oinno zagar mazé gór zolai diyé de ottót mazé híkka, beci foóila sáñtor mazé riport loiyé de, beci issá híbaye. Ekká gorí chance faiyé, tará accá noto mazé, taráttu hóbor asé, taráre koume zanaiyé, óde añár koume hoddúrot oin zoler de yián, tóile tará gari yián loi suppi gorí zaiyóre, hailla raittaló oin dórai diyé de, yián aijjó zolat táikke de, yiánor dáhotte aró oin zoler en hoiyóre, héçe naásaga ókkol fara dilla asé. Héçe naásaga ókkol fara dilla asé, taráttu kessú fusara sára goijjé, añí haliyó video yián saiyí, WhatsAppotte ek báiye de asé di beçai. Toh tará hóde eçe haillalóti hóde oin zoler de eçe aró kessú hóbor tobor tuáñra hoçiyar manúic, baró duwa oin dóra doinna manúic lop faiyé ítara. Tóile ítara kiliyar gorí dahái diyé de ki, Moge gorédde, Bormar, giya de asé procacon, militariye gorédde yián, Bormar hókumotor maincé gorédde, Moge gorédde yián, kiliyarli duniyaire de asé Irawaddi olaye, Irawaddi midiya maiyafua ziba, híbaye dahái di félaiye. Riport yián loiyóre. Tóile e óite Min Aung Hlaingattú ki óiye? Bormar ziín senel asé, iínor mazé íte hotá hoibólla ki nogoré? Chance nogoré, giya nogoré, mojbur no, baár decót gínoré riport dibo. Tóile baár decór gínoré riport diyar mazé baár decór telibicon ínoré de asé, intarnecenal telibicon óileyo, híinoré íte kini rakí fare foilósor uore, foicár uore. Mane, foilósor foicár uore kini rakí fare. E Japanor telibicon ziba, ibáye dui dóilla sábot goríbou. Kiyá? Ehón Bormálla bóliyoré harbari soledde bana Japan. Kiyólla? Cina harbari nosoler. Cinaye bicí hozzo diyé, Cinaye hozzo diyé dé hozzo híin Bormáye di félaibolla gúredde étalla bóliyoré bicí de asé hozzo híinor mazé Bormá dui ek bosór táile bóle guñça dec di féla foribóu, dufi zaibói. Hétalla bóliyoré Cinaye, Cinar loiyoré engoriyoré giya ki nogorér, rabeta no, bana duñredde Japane. Toi Japanor telibíconor mazé riport diyé. Héçe hítattú fusár no goré dé héndilla hotá nái. Foila cúrur mazé fusár goijjé giya yiánor hotá. Ubuçi bodoledde yiánor hotá, híyanor mazé teyó naraz daháiye dicár goríyoré. Hóde añára baáror ziyán niki ekkán saf asé, yiánoré osá forer, ar decór mazé lana kain ókkol zará asé, bonduk dóroijja dé paáth ókkol zará asé, taráre añáráttu sistimor uore tarár sual ókkol fura gorá forer, tarár gín añáráttu fura gorá forer, engori engoriyoré añáráre e antasor uore añára de asé kanun ibáre banaiyí. Decór kanun ibáre banaiyí, 2008-or kanunoré. Tóile 2008-or kanun ibá zodi uitará báñgi felar en hoilé, decór uore zodi honó ekkán nuksan aiyér en hoilé, añára de asé etókkonor mazé sai no táikkum en hoiyóre. Min Aung Hlainge hítattu zeddúr asé, eddúr akérottú foijjonto dahái di felaiyé hé. Híyar baade fusár goijjé dé Ruáingga hán lak foijjonto Bangladecót mazé gelgói. Ín de bicí hotá ín. Íte hotá hoiyé dé ín, eçé hoilé beca hotá ín. Ruáingga hán lak foijjonto Bangladecót gelgói. Bangladecót gelgói dé atthá adamar nuksan gorónor zoriya giyói. Ar hítararé neseneri no dos. Ar hítararé athémir fú no goros, yar age hítarattú waniyan kaáth wagaira ókkol accíl, hítarattú fore híin lobálaiyóre embesi kaáth dhor, ín e cómosto hotá ókkol becá-becí fusár goijjé, ínor mazé de asé fusár gorónor zoriya íte hotá híinor juab dito zaiyóre Bormár militariye Ruáinggare rep, zena zulum goijjé dé, ín uddá foórai felaiyé íte ekkuare. Duniya olaiyé dé riport loiyóre, óre UN or mazé, UN or mazé 300 fata, 500 sábba ola kitab wá gorí aijjé. Hín duniyar international library beggúnor mazé di raikké, hín manúic ókkole forók, hín zanok héng hoiyóre. Mane, UN olaiyé. Hítara basá gúra gorí ere aijjé héng hoilé eçé huní kiyé dóribar ar nái. Íbaré misá hotá hoibár ar nái. Toi misá hotá harólé hoódde, Japanor uggúa, Filipinor uggúa burá fañçí, Filipinor burá fañçí, ibáre loiyóre, Japanor uggúa furan embassador buli hoiyóre híbaré, ar Bormattí duizon, híin loiyóre komiti baindé dé, hóde añárar komiti olaiyé ki no fa, hóde taráre zena goijjé dé, ín no fa, honó sóbut nái. Fara fura diyé dé hín hóde tará gín tará oindóra di giyói dé honó sóbut nái. Tará hóde giyói dé añárar eçé zena zulum óiye dé hínor hóde honó sóbut hóde añáráttu hóde óto sek goríbolla faáthi diyé dé noni. Keén hóde uccá dé hotá lamba asé yíano hoiyúm. Bangladecót hán lak giyói dé hóde añára faáthi diyé dé noni eçé. Añára faáthi diyé dé honnúa zibá niki sairjon ne affúi. Decór bútottú duizon, bidecóttu duizon. Japanor ezzon, Filipinor burá dá asé ki nam hoó buri ibá. Tóile sokole surote baga agoijje fán. Híbaye basá gúra goríyore decór mazé zena zulum wagaira wagaira óiye dé kissú riport no badiya. Hóde añár decór gín huní kiyé no hoór eçé, decór bútore ziín maiyafuain morotfuain asé, hítara hóde Bangladecóttu aiccé dé tálla, taráre Bangali en hoó za dé, Bangali buliyóre hóde Bangladecót mazé decóitta ókkol, Bangladecór Bangladecóitta ókkol Bangladecót mazé táke dé ítararé hoóidde noó, abar yían thík ki gorí sáf goijjé íte. Keén? Bangali buli hoóidde haré, ítara Bangladecóttu aiyóre eçé táikke dé tálla. Lekin Bangladecót mazé hodún Bangalar decór Bangla pretu ókkol, decóitta ókkol táke dé Bangladecót mazé ziín asé, taráre hoóidde noó Bangali. Bangladecótti Bormát zaiyóre tákedde ítararé hoóidde en hoór. Ó opozit goródde manúic ókkol. Ze bái ainné Rohingya thaimor opozit goródde, uldha goródde asé. Bana Min Aung Hlaingor ei sissánor udda, sistem man udda bodoli faribá niya, bana Min Aung Hlaingore ei sissána. Ei sissánor udda uldha hoóibar surot asé né? Kessú de nái de nái, honó mikkattú ekkán ham noódde noór, hé zagar uore zaiyóre opozit goródde. Bekkúnoré Bangali buli hoiyóre ettór uggúa jenerel, ettór uggúa decór fura zimmadari sóoledde uggúa héndilla manúic, híte uddá, híte hoóiyoré gelgói diya. Mane, híte hoóiyoré gelgói di. Hóde e kulor ginoré hoóidde no, ítara hóde Bangali. E kule faraiyé dé, e kulti aiyóre táke dé, taile añára taráre ki no gorí, hóde decór mazé héndilla tará tái fare dé, héndilla kiccú kaád taád no di, taráre hóde honódilla táibolla kaád di dé, tará ín no lodde. Uite fusár goijjé tará eçe age taráttu kaád wagaira ókkol dil bóle hóde aiccíl, lekin edún no aiccíl, hom aiccíl, dua gorí aiccíl. Eçe musolman no aiccíl en hoódde direct. Aiccíl udda no hoór, musolman no aiccíl en hoódde. Bangali aiccíl en hoódde. Aró yar bade ki hoódde, hóde tará ítarar decót mazé zaiyóre, Bangladecót zaiyóre sáik goijjé dé ítarattí, sénge mere muk goijjé dé, meddú muk goijjé dé, taráre hóde zena zulum goijjé dé, militeri goijjé né, hone goijjé, keéngorí hoibó, hítara hóde zedún manúic eçe rep goijjé daháilo, añár decót uggúa dahái no failló, ítara hóde buri, Filipinor fañçi, Japanor fañça, e hóde decór bútottu ek fañça, ek fañçi, dui fañça, iíne hóde engorí sek goilló dé, ítara de hóde no failó. Uitará keéngorí hóde eçe zaiyóre hóde ege za, uin fadde hóde honnín, uin. Hítara keéngorí hóde iín far. Rep goijjé, zena goijjé, zulum goijjé, haçi félaiye, iín kiyá far? Decór mazé hóde aró táki giyé dé manúic asé dé no né? Híin ekká no hoór hóde hotá iín, itarar no hoó kiyá? Itara hóde cót de cót farar mazé sek goitté gil dé no né? Itarar de hóde huni kiyá hotá iín no hoó? Hóde uitaráre ekká hoór. Hóde ítara decór mazé ítara zeén goríbo gorók, híin añáráttu honó dohól nái. Gorók goi, tará ekule zaiyóre gorér, gorók goi hóde. Tará sek gorók goi. Honó forók no foré hóde iín. Lekin añár decór mazé zará asé, tará zodi añáráre hoitó, eçé zena zulum goijjé, hóde taráre añára bisar goittám. Hóde yá ekkán, arekkán ki hoiló, hóde zaiyóre decór bútore zena zulum hóde iín honó bekkín ekku dóilla no, fouzot mazé manúic asé dé iín. Óibo, zena óibo, zulum óibo, goijjé dé yó táibo, no goijjé dé yó táibo, lekin zibá goijjé buli hoilé íba añára bisar goríyum. Lekin añáráre goijjé en hoiyóre hoódde huníkiyé nái, bisar añára étalla no gorí, huníkiyé hoódde nái. Lekin goijjé dé yó óibo, no goré en hoói no farim, goijjé dé yó óibo en hoiyóre íkka ókkana gorí dahái der uaite. Híkka yó kini gorí dahái der. Te hoitó saidde ki, engorí añára opozit gorídde manúic. Añára engorí opozit gorídde manúic. Añára ki gorít fari? Añára te kessú goríbar surot de nái. Tar bála ze zeddúr fari, ziyánti fari, zettókkonot fari, zendila thaimot fari, Ruáingga thaimodoré saport goró, yían mazé Ruáingga thaimodoré kessú tuáñra ape goró, yían bicí behétor óit fare. Min Aung Hlaing aró bura bura alfaz ókkol estemal goijjé dé, híin dilor sáñte hoiyúm. Toi ónora hár báiyainde share, like goríba. Min Aung Hlaingor bodola zodi loi faridde óile añára Arkanor meçir súi fariyum dé endila kissú asé, noóile ar honó ki nái, zu nái. Ar honó ki nái, Arkanor meçi úri fariyum dé, Min Aung Hlaingottú bodola loi no faron foijjonto Arkanor meçi súi no fari. Zetokkon foijjonto Ruáingga thaimodor mozbut asé, etokkon foijjonto añára Ruáingga ókkolor ijjot asé. Zetokkon Ruáingga thaimodor mozbutottí zodi ekkená gorí hóitte en hoilé, Ruáingga ókkolor ijjot ó buzíba dé ki hóitte. Kiyá? Eke eke 20 bar, 10 bar, háñt bar rifuzi óiyoré udda Ruáingga thaimodor honó baror mazé mozbuti no accíl dé, étalla Ruáinggalla ettór ijjot ó honó barot no dé. Étalla Ruáinggalla honó baror mazé Ruáinggar ijjot ó no dé. Tóile Allah becók zane, Allah behétor zane, har dilor mazé hoddúr yián, Allar mazé ítarare Ruáingga thaimodoré ijjotor sáñte rakók, ar taráre fura koumor ham goríbolla toufik douk, tarár diloré doóñr gorí douk, taráre sóiyi din mozin soliyóre, din mozin amol goríyoré, nizor koumoré de asé basai faribólla, héddur Allar mazé toufik douk. Nur Fattir Gillar torfótti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.